Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pada kali ini saya akan membicarakan berkaitan dengan rakyat mentaati pemerintah. Mentaati pemerintah termasuk dalam fiqh siasah, yaitu fiqh Islam yang berkaitan dengan imarah, imamah, ataupun kepimpinan dalam Islam. Mentaati ulil amri ataupun pemerintah adalah rukun dalam menegakkan maslahah siasah. Wabak COVID-19 yang melanda negara kita sekarang adalah sebagai ujian daripada Allah Subhanahu wa taala untuk melihat kita sebagai rakyat Malaysia berperanan menangani isu ini. Jadi, sebagai rakyat yang bertanggung jawab, kita harus laksanakan hak kita kepada pemerintah, yaitu ketaatan. Taat kepada pemerintah selagi pemerintah itu tidak menyeru kepada maksiat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Yang bermaksud tidak ada ketaatan kepada makhluk dalam berbuat maksiat kepada pencipta. Hadis riwayat Bukhari. Jika pemerintah itu masih menyeru kepada perkara-perkara yang bermanfaat dan semata-mata untuk kemaslahatan rakyat dan negara, maka sebagai rakyat kita mestilah mentaatinya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 59 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dan ulil amri, yaitu pemerintah dari kalangan kamu. Sebagai rakyat, tanggung jawab saya kepada pemerintah, terutamanya dalam konteks negara Malaysia adalah saya akan berusaha semampu yang boleh untuk melaksanakan perkara-perkara berikut. Yang pertama, mewujudkan rukun tetangga yang aktif di kawasan-kawasan perumahan untuk membantu pihak berwajib menjaga keselamatan dan keamanan sekitar kawasan perumahan. Yang kedua, menganjurkan majlis solat hajat dan doa selamat di masjid-masjid di kawasan kediaman ataupun perumahan untuk keselamatan dan kesejahteraan negara. Yang ketiga, menjalinkan ikatan kerjasama dengan masyarakat setempat bagi mempertahankan keselamatan dan keamanan negara. Seterusnya, membantu membanteras jenayah. Yang keempat, berkongsi maklumat atau tips-tips tentang keselamatan di laman sosial. Yang kelima, menjadi warga negara yang bertanggung jawab kepada agama, bangsa, dan tanah air. Yang keenam, menghormati perbezaan keturunan, kebudayaan, dan agama. Bertolak ansur antara satu sama lain, serta menghormati cara hidup
pegangan adat resam, budaya, dan keturunan kumpulan etnik. Yang ketujuh, mengenepikan perasaan prasangka dan perkauman antara kaum dan kepercayaan bagi menjamin suasana harmoni dalam masyarakat. Yang ke-8, sebagai warga negara yang bertanggung jawab, saya harus memahami, menghayati, dan mengamalkan 5 prinsip rukun negara, yaitu kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, dan kesopanan dan kesusilaan dalam segenap kehidupan saya. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.